So if I use easy English, are you okay? Yes. May, are you okay? Is easy English, you hear it all the time. And, I imagine she hears it all the time. My arm's cut off and I'm bleeding. You hear all sorts of fun stuff, don't you? Yeah. Okay. 3 ways in which men and women are different. Okay? Only 3? Well, 3 of the ways. Okay, 3 of the ways. Okay. I'm supposed to stick it on my head. Anyway, it's fine. Okay. You can put it in your pocket. 3 ways in which they're different. 1 has to do with cars. Men love cars, right? Yes. Right? Women, so much. And men are the better drivers, right? No. Men, right? Yeah. No, there's a 80-year-old lady from England. She said that was it. Men are the better drivers. Yes, they are. You know. So, but women are the ones who know how to navigate, right? Women say, the light's green. Turn right here. Turn left there. And my favorite one is park. There's a parking spot over there. Do you hear that one? Okay. Okay. So men are the better drivers, but women are the better navigators. That's one way. And I know maybe now in your house it's different, right? Yes. It's exactly what I say. Okay. Okay. The second way in which women and men are different. I forgot what I was saying. That's right. When you're lost, will men ask for directions? No. No! We want the adventure, right? See, that's why it was Indiana Jones was a man and not a woman, okay? So, the woman will ask for directions and the man will not. Why? Because we want to discover, you know? That's like, how many of you learned a computer not by taking a class, but just getting lost in the computer? Now, that's the way I learned how to do computer, was just get lost, you know. And the women will ask for directions, but the men won't ask for directions. Third way in which men and women are different. Shopping. Okay. Women love to shop, right? You're getting ready to leave, and she's, "Oi, Nara." Okay, yeah. You know that one, right? You know that one? Okay. And meanwhile, men, when women want to shop, men are like 12-year-old children. Come on already, come on, let's go, come on, would you get going, come on. At least that's in our heart. In our heart, that's what we're, on the outside it's like, take all the time you want, dear. All the time you need, dear. Yeah. Okay, so that's 3 ways in which men and women are different. Anyone got another one? Any other ones? No? Any more? Okay. I will turn it over to my wife, who will give you the directions now. Give your quick one. โอเคค่ะ ให้เราร่วมใจกับที่ถามนะคะพระบิดาพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่ทรงรู้ว่าทำไมพระเจ้าจึงทรงสร้างให้ผู้ชายและผู้หญิงแตกต่างกันเราไม่มีวันเข้าใจเราอาจจะไม่เข้าใจซึ่งกันและกันจนวันตายแต่ว่าพระเจ้าทรงรู้จักเราและเราขอพึ่งพาพระองค์ที่เราจะรู้จักซึ่งกันและกันผ่านพระองค์ผ่านสายพระเนตรของพระองค์ผ่านหัวใจของพระองค์ขอบพระคุณพระองค์สำหรับเวลานี้ร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าโอเคนะคะทุกคนมีกระดาษมีปากกาแล้วอย่างมีแล้วนะคะทีนี้นะคะจะให้ตอบคำถาม5คำถามนะคะ5คำถามอันนี้เป็นการสำรวจนะคะเพื่อจะรู้ว่าคุณรู้จักผู้หญิงแค่ไหนนะคะเอาแค่ผู้หญิงนะไม่ใช่ผู้ชาย คุณรู้จักผู้หญิงแค่ไหนนะคะสมมุติว่าถ้าผู้หญิงพูดประโยคนี้นะคะเดี๋ยวจะบอกมา5ประโยคนะคะเอาทีละประโยคถ้าผู้หญิงพูดประโยคนี้เนี่ยเขากำลังหมายความว่าอะไรนะคะคุณผู้ชายตอบอย่างที่ตอบอย่างที่ตัวเองคิดว่าภรรยาคุณจะ
คุณหมายความว่าอย่างนั้น ในขณะที่คุณผู้หญิงนะคะ คุณก็ตอบตัวเองด้วยเหมือนกันว่าเวลาฉันพูดอย่างนี้เนี่ยฉันหมายความว่าอย่างไรไม่ต้องเขียนชื่อค่ะไม่เป็นไรไม่เป็นความลับแต่ว่าแต่ก็ว่าไม่เปิดเผยนะคะโอเคข้อหนึ่งนะคะประโยคแรกนะคะถ้าผู้หญิงพูดว่าฉันไม่มีเสื้อผ้าจะใส่เลยเขาแปลว่าอะไร ต้องถามซ้ำไหมไม่ต้องโอเคข้อสองนะคะเสร็จแล้วใช่ไหมเสร็จแล้วนะคะข้อสองถ้าคุณผู้หญิงพูดว่าที่รักคะอันนี้สวยดีนะเขาหมายความว่าอะไรแจ็คต้องมองหน้าคิมก่อนเหรอถึงจะตอบได้ข้อสามนะคะพร้อมยังพร้อมกับข้อสามโอเคอุ้ยดูผู้ชายคนนี้สิเป็นสุภาพบุรุษจังเลยข้อถัดไปนะคะข้อสี่วันนี้วันอะไรอย่า let's go see เอ็มแปลให้คุณจิมด้วยนะข้อสี่นะคะวันนี้วันอะไรข้อห้าพร้อมยังคะข้อห้าวันนี้กับข้าวเป็นยังไงบ้างตอนกินข้าวนะวันนี้กับข้าวเป็นยังไงบ้างเสร็จแล้วนะคะถ้าเสร็จแล้วโอเคอ่ะเขียนว่าอะไรนะเดี๋ยวข้อที่หนึ่งนะคะช่วยตอบเลยนะคะเราจะได้รู้ว่ามีสักกี่คนที่ความเห็นตรงกันนะอันที่หนึ่งไม่มีเสื้อผ้าใส่เลยคุณผู้หญิงแปลว่าอะไรคะอยากได้ไหมไหนทุกคนที่บอกว่าอยากได้ไหมยกมือคนแล้วคุณผู้ชายตอบว่าไงคะ She want to go shopping. ชื่อเรื่องการช็อปปิ้ง รีบเอาใจเธอไว้ โอเคแล้วจะซื้อให้ใหม่ไหมข้อสองนะคะที่รักคะอันนี้สวยดีนะคะแปลว่าคุณผู้หญิงคุณผู้ชายว่าไงคะฮะอยากให้ซื้อให้โอ้โหแสดงว่ารู้ใจผู้หญิงจริงๆเลยนะโอเคข้อสามนะคะอุ้ยดูสิผู้ชายคนนี้เป็นสุภาพบุรุษจังเลยอยากให้สามีทำซื้อได้รู้ใจคุณผู้ชายว่าไงคะ She think I got a bad man. โอ้ชิปปิ้งกับแบทแมนผมไม่มังโกว่าไงเหมือนกันว่าอยากให้เราทำมาอยากให้เราทำตามแบบนั้นบ้างโอเคอยากให้คุณผู้ชายทำแบบนั้นบ้างข้อสี่นะคะวันนี้วันอะไรเอ่ยเป็นวันสำคัญของเราเป็นวันสำคัญวันสำคัญของเราหรือเปล่าคุณผู้ชายคิดแล้วเปล่าคะเขาถามอย่างนี้ทำไมโอ้แสดงว่าชั้นหนึ่งมากเลยคุณสามีทั้งหลายนะคะโอเคข้อห้าวันนี้กับข้าวเป็นยังไงบ้างอร่อยไม่ได้อยากให้ติหรอเราอยากให้ชมอย่างเดียวเลยเหรอโอเคนะคะเอาล่ะในคำถามเหล่านี้เนี่ยถ้าเรารู้ใจนะคะเราก็แสดงว่าเรารู้ว่าภรรยาของเราเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
นะแล้วเราก็รู้ว่าถ้าเราพูดออกไปแล้วเนี่ยสามีของเราจะคิดยังไงบ้างนะคะซึ่งเป็นสิ่งที่ดีนะคะก็วันนี้เราจะมาคุยกันถึงว่าความแตกต่างระหว่างผู้หญิงและผู้ชายจริงๆเป็นคนไม่ค่อยรู้หรอกเพราะว่า เพราะว่าเป็นคนที่แบบเขาเรียกว่าอะไรนะภาษาไทยเขาเรียกว่าอะไรไม่ใช่insensitive ไม่ถึงขั้นนั้น เป็นคนที่ไม่ค่อยจับความรู้สึกคือเป็นคนที่ตรงไม่ค่อยจะรู้ว่าเวลาคนเขาพูดมาเนี่ยเขาอ้อมมานะหรือว่าที่เขาบอกเราเนี่ยเป็นจริงไม่ค่อยจะนั่นเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยต้องมานั่งคิดดูว่าถ้าสมมติว่าผู้หญิงสักคนหนึ่งพูดอย่างนี้หมายความว่ายังไงนะคะจะพอเขาชอบพูดบอกว่า you are not like ไม่ค่อยจะเหมือนผู้หญิงคนอื่นนะคะซึ่งจริงๆแล้วไม่ควรจะพูดเรื่องนี้เลยเดี๋ยวให้สามีมันพูดนะคะแต่ว่าโดยความรู้สึกแล้วนี่ก็คือว่าผู้ชายเนี่ยตามที่ตัวเองเห็นนะคะเป็นคนที่ต้องการเหตุผลนะคะแต่ผู้หญิงเป็นคนที่ต้องการความรู้สึกติดมาด้วยคือไม่ใช่ว่าเราไม่มีเหตุผลนะคะผู้หญิงมีเหตุผลแต่ว่าต้องมีความรู้สึกติดมาด้วยนะคะของผู้ชายอาจจะไม่มีเลยนะคือพูดก็พูดกันตรงๆนะผมคิดอย่างนี้ก็เป็นอย่างนี้นะคะอันถัดไปผู้ชายเนี่ยมักจะแบบว่าพูดเรื่องไหนเรื่องนั้นเรื่องเดียวจบนะคะแต่ผู้หญิงทำไมคะเราพูดไม่รู้เรื่องโหขนาดนั้นเลยเหรอฮะพูดได้ทุกเรื่องค่ะผู้หญิงชอบเอาทุกเรื่องมารวมกันใส่ตะกร้าไว้แล้วก็ยิ้วมาพร้อมกันเลยนะคะเราไม่ค่อยจะแยกแยะว่าเรื่องนี้เนี่ยขณะนี้เนี่ยคุณสามีกำลังพูดเรื่องนี้อยู่เราอย่าเอาเรื่องโน้นเข้ามายุ่งนะคะแต่ว่าโดยอารมณ์ความรู้สึกของเราแล้วเนี่ยเราจะมายุ่งร่วมกันหมดเลยทุกสิ่งทุกอย่างนะคะอันนั้นเป็นแต่ว่านั่นก็เพราะว่าพระเจ้าสร้างเรามาอย่างนั้นนะคะเพราะว่ายกตัวอย่างนะ สมมุติว่าจะพอถามบอกว่า Honey where is the butter เราก็จะบอกเปิดตู้เย็นมา แล้วก็จะเห็นเองใช่ไหมเปิดแล้วมองแล้วก็ยังหาไม่เจอ นะเราก็ต้องบอกโอเค second shelf on your right behind this or that ต้องบอกอย่างนั้นเขาถึงจะหาเจอนะแต่ว่าถ้าเป็นเราถ้าเขาบอกว่าอยู่ที่ไหนเราเปิดปุ๊บเนี่ยเราจะเห็นนะคะเพราะว่าสายตาของผู้หญิงกับสายตาของผู้ชายเนี่ยไม่เหมือนกันนะคะโอเคแล้วก็ เวลาที่ผู้หญิงพูดนะคะผู้ชายจะบอกว่าwhat's going on อะไรกำลังเกิดขึ้นนะคะหรือเราบอกเขาอะไรกำลังเกิดขึ้นแต่ว่าผู้หญิงกำลังบอกว่าฉันกำลังรู้สึกอย่างนี้แทนที่จะบอกว่าสิ่งนี้กำลังเกิดขึ้นแต่เรารู้สึกนี้ยกตัวอย่างเรื่องหนึ่งให้ฉันพอเล่าให้ฟัง so what happened to the car there was an episode of the Cosby Family. Remember the Cosby Show? And the children got in a car accident with Stevie Wonder. You know who Stevie Wonder is, right? And the kids are all, "You got hit by Stevie Wonder? Wow, that's so great, that's so great." And the father was, "What happened to the car?" "Oh, Stevie Wonder, wow, you got hit by Stevie Wonder." "What happened to the car?" นะคะผู้ชายเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นสำคัญกว่าความรู้สึกของสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะผู้หญิงเราสมมติว่ารถชนกำลังตกใจนะโทรไปบอกสามีจะพูดว่าไง แล้วเป็นไรเปล่าเป็นทำไมคะเราทำไมไม่ถามสักนิดเลยว่าฉันเป็นไรเปล่าทำไมถามถึงว่ารถเป็นไรเปล่านะมันเป็นเรื่องที่แบบว่าผู้หญิงเอาความรู้สึกมาก่อนนะคะล่ะแล้วก็สำหรับผู้ชายถ้าพูดตรงๆนะคะของผู้หญิงต้องถอดรหัส
มีรหัสไหมรหัส1 2 3รหัส3 4 5นะคะอันนี้เนี่ยจะปล่อยให้อาจารย์พอเป็นคนพูดว่าพระบีบอกเราว่าอย่างไรนะคะ In the Bible, there's no list that says men are like this, women are like that, right? So we have to read between the lines. เข้าใจไหม you know ไม่มีอะไรที่ไม่มี list พักไม่มี list ผู้หญิงแบบนี้ผู้ชายแบบนี้แต่ต้องอ่านนี่หมายความว่าอะไร for instance if it gives a command what's a command ภาษาไทย okay คำสั่ง if it gives a command it means usually that people were not doing that right if I have to tell someone do this it's because they're not doing that okay not all the time ไม่ใช่ 100% but you know it's a problem okay so we're going to look at Colossians chapter 3 โคลอสีบทที่3ข้อ18ถึง19 Colossians 3:18 to 19 Bible? Oh man. Yes. Yeah. Usually you say, open your Bibles. Now you say, open your apps, right? Okay. Does someone want to read that? Let's all. Do you guys want to read that all together in Thai? Colossians 3:18 and 19. ไป Go 1, 2, 3. ฝ่ายภรรยาจงยอมฟังสามีของตนซึ่งเป็นการสมควรในองค์พระผู้เป็นเจ้าฝ่ายสามีก็จงรักภรรยาของตนและอย่ามีใจขมขื่นต่อนาง Okay. If the writer here, the Apostle Paul, is seeing a problem, and so he says to do this, what does it mean the problem is? What's the problem he's seeing in the wives? What is he seeing about the wives? What are they doing? If he tells them, be subject to your husband, what does it mean they might be doing? ไม่เชื่อฟัง Okay, yeah, they're not, they're, okay. เถียง Okay, you might want to stay up here with me. I'm learning some new words today. Okay, okay. And then husbands. If it says husbands love your wives, what's the problem? Maybe they don't love their wives. Okay, and do not be embittered against them. Is that you have kokun on that or what? Okay. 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 What does this tell us? What does this tell us about wives and husbands? The difference between them. If we see the different problems they have, what does that tell us about husbands and wives? You get that? What does that tell us about them? They're different. How? Yeah, very different. How very different? In what way are they different? ได้ยังไง Let me ask you this. Women, do you like to be in charge? Yes. Okay. Of course. Husbands, is it possible for you to be so thinking about something that you kind of forget your wife? You're thinking about business, or you're on the computer, and your wife feels like, you don't love me anymore. Huh? Not in our family, not in our house, ever. You know? Not my house. Okay. And do not be embittered against them. You know, one of the most important decisions I made was in 1996. I made a decision that I was going to trust my wife, that she did not marry me so that she could make my life hell. Okay? She married me because of love and not because she wanted to give me pain. Okay? Now I know that may sound kind of strange, but
isn't it easy when the emotions are high, we forget those things, right? And it's not about I love you, it's about I want to win. Is this me? Just me? Is it only me? Only me and my wife? Yeah, we all, one thing men and women have in common is that when we disagree, we want to win. Okay? Let's look at some more. 1 Timothy chapter 2, verses 8 through 11. Now, Timothy was living in the city of Ephesus. And if you remember, the city of Ephesus, they had a lot of idol worship there. What would it be? Yeah, they worshiped idols there. And it was a city, well, it was a city with a lot of problems. Okay, 1 Timothy chapter 2, verses 8 through 11. Okay, can you read that? 1, 2, 3. 'Okay, what do these verses tell us about the problem that Timothy was seeing among the people he was working with? Well, let's look at verse 8 first. What does this tell us about the men? When he tells them, I want men in every place to pray, lifting up holy hands without wrath and dissension. What does that tell us about the change they wanted to see in the men? Do you know in America, more women go to church than men? And I think in Thailand it's about the same, right? In fact, we joke, it's hard for a Thai woman, a Thai Christian woman, to find a Thai Christian husband in Thailand. Now, some of you are so blessed. So, women, tonight I want you to tell your husband, I'm so blessed by you. And then husbands go to say, I know. Well, husbands respond properly, right? I love you too. I'm blessed by you, dear. Okay, and then your children say, "Oh, you guys are being mushy," you know. Okay, but that's a problem. Is that the men in Ephesus? The men were not really seekers of God. Now, men sometimes will go to church with the women. Because, well, the woman wants me to go to church, you know, that kind of thing. But the men don't draw near to God. And so here in verse 8, Paul is saying, I want the men to pray. This means that the men usually weren't praying. The women were, oh God, please change my husband. Right? Like that kind of thing. You know? You ever prayed that prayer? You ever prayed that prayer? You have, haven't you? Yeah. You know what happens when you pray for God to change someone? Who does he start changing? You. Yeah, he starts with you. Yeah, so that's the way it usually is, okay? So, in this one, we want the men to pray without wrath and dissension. What's the Thai words at the end there? Without? Yeah, I don't know those words anyway. So. Yeah, without anger, without causing problems. Okay. Do you think it's possible to pray with wrath and dissension, with anger? Oh yeah, it's possible to pray with, but God's not going to hear, right? And so I want the men to pray. Women are going to pray. It's us men. We got to get booted in the seat to pray. Okay. Now, I don't know about you guys, but that's a problem in church. That's a difference between men and women. But now, what do we see in verses 9 through 11 about the women? What does this tell us? About the women that Timothy was working with?
What's that? The way they dress. Yeah, they were not very modest, right? Yeah, they were, you know, they wanted to, that kind of thing. When I was in high school, we had, before the big football game, we had a pep assembly, and they did a skit. And in the skit, they had one of the football players pretending to be a cheerleader. Sorry, women, this might, he goes like this, the big football player he goes, "Go! Fight! I hope I look all right!" That was funny. Kirby does that. Okay, so, yeah, I want the women to be modest. You know that word in English? Modest. To be modest. Okay, what would be the word in Thai for modest? Riproi. Okay, yeah. Okay. And seek godliness. Okay, he's saying here, the women here want to be godly. In verse 10, the women want to be godly, but they have to learn how appearance, how they dress, how they, you know, that has an effect on their godliness. Okay? Okay, let's go on now to another one. This is 1 Corinthians 7:4. 1 Corinthians 7:4. Nung Korean. Now this is something that, let's go ahead and read this in time. Ready? 1, 2, 3. Okay, So in other words, dear, it's time to go out and exercise. You have to obey, right? Yeah, that's the way it works. Yeah. Okay, so here, this is the city of Corinth. Corinth was the most wicked city on the earth. Okay, what would beชั่วร้ายที่สุดในโลกใช่ไหม? It was the most. In fact, there was a word back in those days. If a person was really, really bad, they were called a Corinthian, or to Corinthianize was to do very, very bad sin. Okay, that's how bad Corinth was. Okay, and in this verse, you can see where the men and women, when they were married, it sounds like they kind of went their own way. You know, I do my thing, you do your thing, and it made for some real problems. And here is a key. This I think is a key verse for men and women in marriage. The woman does not have authority over her own body, the man does. But the same way, the man doesn't have authority, the woman does. Before we get married, we're used to doing whatever we want, whenever we want to. And not used to having someone else have a say. Okay? เข้าใจไหม? Everybody go like this. Okay? Yeah, okay, we got that. And you know, when it comes to married life, things change. I hardly watch the NFL anymore. Okay? Of course, we're at church all day long, you know. But, you know, I don't watch sports near as much as I used to when I was younger, before I got married. Now, it wasn't hard. It wasn't a hard decision. It just, you know, I chose to spend time with my wife. I gladly did that. Okay? And she loves to go to the sports arena, but not watch the games on television. Okay, so that's, you know, just something that, okay, I give her that authority, if you will, over my life. You know, we all change. My wife's had to change her life. You know, we all went where we wanted to before, and that's changed. Now, obviously, this has a deeper meaning. There's a deeper meaning, even into a sexual